Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin jong 2007 kuma kirelease Japanese horror romance movie Kaiden kiti hi ana sei kit tau hite. Hiche film a hi alungset penpan ajou bol a, amanu athi jouva alhah in alungset penpa chunga ipi abol am ti thu chu ina sei dingu ahi. A film kipat a chun Gawa kiti khosung khat ahung kimun. Hilai mun a chun insung genthei tah a te khat ana um uve. Hiche insung a chun gollhang ajinei phat val, gollhang han khat jong ana um in ahi. Amapa chu amin Suko ahin, apa toh ana chengbom tai. Suko hi mi pontho tah le mi tomngai tah khat chu ahin, i ati ahile sum tampi kachoi in kahoudoh thei dem ti hi ama lunggel ahi. Hiti ahi jeh chun sum muna ding ahipou le Suko in natoh um jouse chu ana tong ji tan, akhokom ho uva kijanna lou joh hon agache ji tai. Alangkhat a lasah athem a minthang Ohisa kitinu chu ahung kimun. Lasah athep jeh a chun amanu koma lasah dan jil dingin mun gamla tahtah a kona chun mi tampi ahung ji uve. Ohisa hi lasa minthang ahina chungchona lasah dan miho ahil ji jeh a chun amanu koma sum le pai akichat khapoi. Nikhat Ohisa bazar langa ahung dohna a chun Suko kitipa toh akisuto lhon tan. Amapa amu a chun Ohisa alungthim a chun iham khat ati tai. Hichun Suko in Ohisa koma, lou joh a hung kahi, kalou joh nakilah ding ham tin ana dong tan ahi. Ima seilouva adalhah vangin ipi ham khat in amat tobang a chun aum tan. Hiti ahi jeh a chun Ohisa ahung kile hei in Suko koma lou chu kichoh inge tin asei tai. Ohisan lou akichoh jou, hiche ni jan a kipat a chun Suko kitipa chungchang chu agel in ana nuinui ji tan. Abana ajing nikho a kipat a Sukon lou ahung joh ji phat le amani jong aphat seh tobang in ana kimuto ji lhon tan ahi. Suko sanga Ohisa atah jeh vangin alungsetna asan val jeh a chun Suko toh kichenna insung khat sembom ding alung a chun ana um tai. Phat chomkhat jouvin Suko le Ohisa jong ana kicheng lhon tan. Suko in Ohisa te chu anaidan in achengden tan ahi. Ohisa anu le apa vang amanu aneo lai hin ana um lhon tapoi. Ohisa naonumei Ori kitinu chu Hiwa kiti khosung khat a natong in ana um e. Ohisa anaonu chu a unu koma abangbang le ahung jin, chukit jongle Ohisa koma chun nungah chapang tampipi jong lajil dinga chun ahung ji uvin ahi. Lasah dan jil lah a hung ho lah a chun nungah khat amin Ching kitinu chun Ohisa ajipa Suko chu abangbang le ana ve ji tan. Hiche ho jouse chu Ohisa in jong ahin hedoh tai. Hiti ahi phat chun Ohisa jong ahung lunghang in ahung kikhohsah pan tan ahi. Hiche bou hilouvin lajil a hung ho chu ana phohsal pan tan, achung uva jong khut ana lha pan tai. Hiti ahi phat chun chomkhat jouva Ohisa komin koimacha lajil in ahung ji tapouve. Achuti phat in Ohisa in jong la ana hil ho jouse chu ana nga tan ahi. Nikhat Suko Ohisa koma ahungin, kei kahung masanga nasum holna lampi ima ana tilou, kei kahung phat in nanga tai. Kei kahung jeh a nang navangset kha hinte atin, hitia asei jouva chun Ohisa koma, nanga konin kidalseng kating, hilai mun hi dalha tange tin ana sei tai. Chujouva Sukon hilai mun adalhah agotna a Ohisa in akham a akinotona hun a chun, Ohisa amit thilhem khat in asukha in athi ana long tai. Achuti phat in Suko jong akisih in, Ohisan akisuhkhah nalai chu lou ho anupeh in ana janpeh tan ahi. Jana amani jicha a imut lhonna a, Ohisan akisuhkhahna adoulal jeh in ahung khang tan. Chukit jongle akisuhkhahna chu thildang tobang talouvin ana khanglet cheh cheh tan ahi. Ajing jingkah a Sukon Ohisa jan dinga doctor khat agapui vang a chun ana phachom tapon. Doctor pan, lou themkhat kapeh ding, in a nakicholsah ding ahi tin Suko koma chun ana sei tai. Achuti phat in atamjon Suko Ohisa koma ana um jin ana boipi jitan. Ohisa amitna akisuhkhahna ajeh a chun ani ani in amelhoina chu amang cheh cheh tan ahi. Sukon idei tapon tin, idon tapon te tia lungnom mo tah a Ohisa akigel laitah chun Sukon akoma, iti jongle nadalha ponge, kahinkho lhum keiya kaumpi ding nahi tin ana seitai. Jan khat Ohisa lou cho a Suko ahung dohna a chun, Ohisa koma lajil a hung ji, aphatseh tobang le Suko ana veji nu amin Ching kiti nu toh chun Suko akisuto lhon tai. Hiche a chun, chakhon khat khat beh donkhom hite tin, Ching in Suko chu hotel khat a ahin pui tan, akoma jong hiti hin ana seitan ahi. Ohisan amitkhu akisuhkhah a konin amelhoina jouse amang tai. Hiche keu hilouva, ama hi sot laiya patna nungah han chu ahitan, tehse toh jong ana kiloupeh chu ahi. Tuhin Ohisa ahoi behseh tapoi. Hiti ahijeh a chu athima eini ikilungset thei lhon ahi. Kati dan chu, ken nang kalungset kadei e, nang tobou kaum bom nom e tin ahin seitan ahile, Sukon jong Ching koma, ken jong nang kalungset kadei e tin ana seitan ahi. Hiche ni jan a chun Suko le Ching jong ana umkhom lhonin, ana lumkhom lhon tai. Alangkhat a Ohisan ajipa angah lal val behseh jengin ana lal lheh jeng tan. Hiche natna jeh a hi kajipa Sukon idalhah ahitai tin amanun jong umji touji ana hetapoi. Hiche natna kathoh toh lungset kiti hin ei-engbol val e atin Ohisa khovah kei chun ana kap tan ahi. Ajing jingkah a Suko in lam ahung kile a chun, ajinu Ohisa ahinkho ana beitai. Aumdan chu Ohisa hin anatna adou lal val behseh jeng phatna chu ama le ama suicide ana kibol ahitai. A inkoma cheng hon Ohisa thilong chu vui dingin ana podoh tauvin, hiche pettah chun Ohisa in lekha adalhah khat, numei khat in Suko chu ana petan ahi. Nadalha ponge nana ti hilou ham, ipi dinga hitia chu um nahim, Suko, iti hijongle, nangaidam jou ponge tin, Ohisa in letter a chun ana jih tai. Hiche thilsoh jouva kipat, Ohisa in a Suko ajithahnu toh aum nom lou jeh a chun, ajithahnu Ching akipuiyin Hiwa gam a chun ana che lhon tai. Hitia Suko aumna jeh chu ahile, phat chesa thilsoh ho jouse haimil a, ajithahnu toh apatna a pat a kithah pat kitna hinkho thah man ding ti hi ahi. Hiwa gam ahung lhun lhonna a chun amani jong ana vaigei lheh jeng lhon tan, go jong ana hajoh lheh jeng tai. Hichea chun amani jong gamlah lang lampia kona chun ana che lhon tan ahi. Amani jicha ahung phai lhonna a Ching akiba lhu in akisukha tan. Akisuhkhahna Suko in ponse khat a akanpeh jouva ahung dadoh a chun, akoma tou chu Ching hitalouvin, ajiluinu Ohisa joh in mittol lou louva avet chu Sukon amudoh a chun akinlha jeng tan. Hichea chun Ohisa in Suko chu tha ding atin alol ana mehpeh tan ahile, Sukon jong kihinsona ding atia, thil amaikhah penpen a Ohisa tha ding atina a chun, chemhem tah khat amun, Ohisa alol tah chu ana tuhpeh tan ahile, achaina in Ohisa hitalouvin ajinu Ching joh ana hikit tai. Achuti phat in Ching jong apetpetna ahinkho ana beitan. Hiche thilsoh ho jouse chu Ohisa in Suko chunga phulah ding ati jeh a chu, amitmu amasanga hiche thil ho chu ana sosah ahitai. Ching athi jouva, Suko gamlah a chun ol ol a lunggel mang dihdih puma chun ahungin, chomkhat jouva komkhat in ana kilehlut tan ahi. Jingkho hung vah a mi themkhat natonga ache got nauva chun, Suko akilelhahna komtong twi adim jeh chun, khohelouva akijam chu amu tauvin, amahon jong Suko chu akholang uva ahin pui tauve. Amahon jong akhosung uva dinga ahoupen Li kitipa in a chun Suko ahin puilut tauvin ahi. Li kitipa hin numei changkhat amin Leo kitinu bou ana neiyin, amapan akhosung uva genthei thoh ho ana kithopi ji, mi phatah le mi lunglen tah khat ahi jeh a chun, Suko kitipa jong a in a ana jan tan ahi. Phat chomkhat jouvin Suko jong amutna a kona chun ahung khang tan, koimacha hetsah louva chun hilai mun chu ana dalha tai. Hiva kiti khosunga Ohisa anaonu Oreo aum, Sukon ahet jeh a chun akimupin ahungin, a unu Ohisa aumlou thu chu aseipeh tan ahi. Hiche thu ajah chun Ohisa anaonu jong ana hahkah lheh jeng tan. Abansina Lee kitipan Suko chu natoh khat apen, Suko in jong lunglut tah chun ana tong tan, lhalo jong ana mu ji tan ahi. Suko aphat jeh le natoh ahat jeh chun akhosung uva dinga ahoupen pan achanu changkhat chu Suko peh ding ana titai. Lee kitipan Suko chungchang ima khol louvin kipah tah chun achanu toh ana kichensah tan ahi. Kum khat chu ana che tan, Suko teni jichan jong cha numei khat ana nei lhon tai. Hiche achanu hon amitkhu chunga chun Ohisa akisuhkhahna maha tobang chu ana um tai. Jan khat Suko le aloi hon hotel khat a an ane bom tauvin, Lee kitipa noiya natong ho jouse jong Suko dingin aloi ahitai. Chupet tah a Kate kiti numei khat jong hiche hotel a chun ahung tan ahi. Kate kitinu hiche khosunga dinga mithah khat chu ahin, phat masa Ohisa koma lajila ahung ji jeh a chu hilai muna jong lasa ding bou a chu hung ahitai. Amanun la ahinsah a chun Suko lungthim akailut banga chun aumin, Suko in jong amanu chu mitlha louvin ana ve tan ahi. Ajing nikhon Jackson kiti pasal khat in Suko chu munthip lai khat a ahin pui tan, hilai muna chun Kate jong ana um tai. Aumdan chu munthip laiya Kate in Suko akihoupi nom jeh a chu akou dinga Jackson chu ana sol ahi. Amani chomkhat akihoulim jou lhon a chun, Kate in Suko chu sum demand ahin bol tan ahile, Suko in ipi dinga ken nang sum kapeh ding ham atitai. Chupet tah chun amani kom langa Jackson kitipan chemhim tah khat chu ahin choiyin, hiche chema hi hilou ham, nangin Ching nana thana chu tin Suko koma ana seitan ahi. Nangin sum neipeh lou uva ahile, napupa Mister Lee koma nang chungchang thu adih jouse kaseidoh ding ahitai tin, avel a chun Kate in ana sei kit tai. Achuti ahile nangpa hilai muna kona nanodoh diu, phat masa a tobanga genthei tah a neh le chah helouva naum kit ding ahi. Hiche thu ajah phat chun Suko akichan, jana Mister Lee kitipa sum jouse chu agon Kate in ahung petan ahile, Mister Lee in jong hiche thil phalou ho Suko in abol e ti ahetdoh phat chun Suko chu voh kitin ana votan ahi. Hichun Mister Lee in Suko le Kate koma, nangni chungchang thu khosunga mi jouse koma kasei ding, talen punishment lentah namat lhon ding ahi tin aseitan ahile, anung langa kona chun Kate in chemcha a Mister Lee chu ahin sunin, apetpet a Mister Lee hinkho hilai muna chun ana beitai. Kamasang kalampi a boina sem ahung um ahile athi ding chu hetsa ahi. Ajeh chu amapa Mister Lee hin jing nikho le eini jong imoh vet lhon lou ding ahi tin Kate chun ahin seitai. Suko in hiche amu a chun ajiluinu Ohisa amin phah in, kachunga phulah ding nati chu hichan hin ngakomin, kachimin kachimlou asoh val tai, kadou jou mongmong tapoi. Kate in jong Suko thusei ajah jouva chun achemchoi chu alehlhan, hiche pettah a chun Jackson ahungin, Mister Lee tahsa chu koiman ahetkhah behseh louna twi kiveina khat a chun ana lehlut tan ahi. Chupettah a twi lah a chun khut khat ahung doh in Jackson jong ana kailut tai. Hiche khut chu koi danga hilou, Ohisa kitinu a chu ana hitan ahi. Ajing nikhon khomiten Jackson le Mister Lee thilong ana mu tauvin, Mister Lee athi ahile, nei le gou kilah ding Suko ahi jeh chun, mithat dinga Suko chu ana gingmo tauve. Hiche ni jouva kipat a chun, Mister Lee kitipa nei le gou jouse Suko a ahitan. Abansena Suko ajinu Leo kom langa ahung na chun, ajinu ana imu in ahi. Hiche pettah chun Suko aluchunga twi ahung van, amapa jong adah tou tan ahile, Ching kitinu thilong chu ahung kikhai lhan, Suko alol chu amehpeh in, tha ding ati jeh a chun twi lah a ana sonlut tai. Achuti phat in Suko in jong ama le ama kihuhhing ding atia, Ching kitinu lol hameh a, ameh a, atha jouva chun, alol amehnu chu Ching ana hikit talouvin, aji thah lele nu, Leo kitinu chu ana hikit tai. Thilsoh jouse chu Ohisa kitinu bol ahin, Leo kitinu jong ahinkho ana bei tai. Sukon jong ipi abol ding ham tin amapa jong alungdong lheh jeng tan ahile, hiche pettah chun khomite ahung gin u Sukon ana ja tan ahi. Suko jong akichat val phat in, in nung langa um kenga chena thei lampi langa chun gamlah lang jonin ana jam tai. Mr. Lee kitipa athi jouva chun khomite alungna val val jeng uvin, Suko kitipa aginmo laitah uva chun, insunga ajinu Leo thilong amudoh kit uvin, hiche a chun khomite alunghang val val jeng tauvin ahi. Khomiten jong akhut cheh uva mei ahin kichoi uvin, Suko kitipa chu ahin hol lele tauvin ahile, Suko vang gamning langkhat a ana kisel tan. Khomiten jong ahin hol hol nauva chun beicha khen in, Suko kitipa chu ahin mudoh tauve. Suko khomite toh akisuhto nauva chun, akom hin nai jouse akivenna dingin achemchoi chun ana sat in avat tan ahile, thing kiphuh lhu banga chun aban ban in alhu tan, tola kijam loi, leinoiya kilehlha loi jong ana um tauvin ahi. Suko jong ana kihah soh khah lheh jeng tan, hiche jouva chun, Ohisa anaonu, Oreo koma ahungin, nei kithopin lang nei huhdoh in tin ana sei tai. Khomiten Suko ahing nalai e ti ahet uva ahile, atha dingu Oreo in ahet jeh a chun, hiche khosunga kona mun gamla tah khat a um kho khat jon dingin Suko twikonga ahin pon ahung lhon tan ahi. Vadung lailung ahin phah lhon a chun twi lah a khut ni ahung doh in, atouna hon kong chu lhumlut sah ding ana tin aning lang khat chu ana kai kai jeng tan ahile, Suko atahsa chu twi lah a akilehlut tai. Suko twi lah a ahihlut chomkhat jouva chun Oreo a unu, Ohisa alhagao twi chunga adin chu ahung kimu tan ahi. Ohisa in akhut a Suko lu kitan tong akichoi chu mu thei in ana um in, hiche a kona ihet thei u chu ahile, Suko chunga Ohisa in aphu ala tai ti chu ahi. Ohisa alungset penpa Suko in ajou bol a ana dalhah ahin, tuhin vang amani ani ni lhon in leiset ana dalha lhon tan, Ohisa alha jong alung alhai mong mong tan ahi. Nang jong nalungset pen khat in nalim le mel kikhel jeh a nahin dalha kha taleh, hiche film a Ohisa tobang hin na um dem, ipi ti na um dem ti chu comment a ana seikhom u hite. Tunia Japan romantic horror movie Kaidan 2007 kuma kirelease thusim ina seinau chu hichan hi ahitai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihetthemto, ana kingaidamto cheh u hitin. Thusim hung ki-upload ho, ni nga ni gup alhin tengle hype bol ding ana heipang pou hite. Hitiho tobang thusim ingai nom uva ahile, subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol cheh u hite. Hiche thusim hi eihon jong goloiya kichat nom tah thilha thusim ina het ji ho tobang, Japan ten jong hiche ho thusim tobanga kicha tah a ana nei u thusim khat chu hiche hi ahi. Abana thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin, hiche thusim hi jingkah na ngai ahile jingkah pha, sun a na ngai ahile sun pha, jan a na ngai ahile mang pha.